Bang Erwin pengen duduk di sini, Bang. Apa yang mau disampaikan itu disiapin, Bang. Lah udah, Bang. Nah itu. Mana coba yang mulia jangan nih. Gue juga neng HP banget kayak pengen demo. Eh Bang, gue tahu ada layangan, gua nana saya kipasin. Lantaran duduk pakai dari tangan, umurnya kamu saya pindahin. Wih, emang ngomong dapet kok bapak mau pindahin mana? Ya bukan Bang, mana saya kita gotong, tapi saya pindahin Bang. Nah, emang gue emang nih. Emang abang kalau pantun enak betul, tapi didengar cuma sampai kuping. Kalau emang tuh, abang mau nikah betul ya Bang? Pokoknya dulu lagi ingin tampil Bang. Ayo, siapa? Kusum ayam mana lagi? Musik. Musik. Wah, jangan lagi tua. Hari berkembang pulang-pulang pulang. Main dong. Sama. Ya. Bang, kenyataannya pada main sawit, badan basah bisa cangkul Bang. Emang belum sempurna jadi anak Betawi, kalau kagak bisa main pukul. Ayo coba buktiin Bang. Bang, kita maju. Ini Bang, kertas wajib. Ini si Neng, udah tau duit gopean Bang. Bang, cukup jangan banyak-banyak, ntar aku suka lagi. Ya. Gosok gigi dulu Bang. Gigi lurusin dulu. Mana jagoannya? Mana jagoannya Bang? Ini Bang, jagoannya Bang. Bang, jagoannya Bang. Ujung tongnya Bang. Nek lawan nek. Kita angkut tuh. Lo siapaan? Bang, masa kayak dia datang ada ketek. Oh, Neng. Muka lo ketek panci, ketek panci sembarangan. Bang, dia tuh ketek emang ada panci bikin bawang pakai ikan teri. Bang, biar muka gue kayak ketek panci masih banyak kalau yang ngantri Bang. Bang, dari sendiri dong. Kayak gini, cara kayak gini, bergerak lo masih nggak bergerak lo masih. Bang, ikan cepat, ikan gabus, ikan lele lebih cepat, lebih bagus, jangan bertele-tele. Bang, kok ame-ame di jiga batang dada, bekas rame, jago pecahin Bang. Ya, jagoannya. Mana Bang? Coba dulu kalah. Satu lagi mau lagi. Bang, main lagi Bang, jagoannya Bang. Bang, ayo Bang, dagang tong. Ayo Bang, kalau pulang ya Bang, karena Bang, makan soto babat di Gunung Sindur dari kota Hebat, gua bakal bunuh Bang. Buset. Bang, alang-alang, jangan kita main alang-alang. Ya alang-alang bang kuda. Lo lebih baik sini pulang Bang, daripada bini lo jadi janda. Wah. Anak bukan aja. Bang, beli es kembang ke Sawangan, pulangnya dari kampus. Kalau nggak jam sekarang, ntar aja bikin mampus Bang. Bang, ke Citerep lewat Sawangan, lewat Sawangan, lewat Kuitang. Terus ini tengkorak pakai kentang. Tentang aja Bang. Bang, Itu tuh. Jagoan. Bang, gue bang yang terakhir bang. Pulang. Lah iya bang, mau pulang bang, pulang. Ya lu takut bang sama gue bang. Maju sisa terakhir. Bang lawan bro. Bang, capek bang dan gede. Ya lu lawan gue nih bang. Iya bang. Iya. Gua mau pulang bang. Di rumah ngasih Bang Erwin masuk bang. Bang nggak gampang bang ya buat Bang, rombongan bang itu masuk dalam bang. Apa lagi nih masalah perawan bang, masalah perawan nih bang. Iya bang, masalah nenek bang. Bisa kawan-kawan, nah, hitungin gue satu. Berapa banyak abang punya perawan naik kawin ya? Buset, gak akan abang lo. Lagi ceritanya kamu. Gak akan abang lo. Kawan-kawan di dalam kolam ada ikan lohan. Di sini memang banyak perawan, tapi saya umurnya 70-an bang. Penting perawan bang. Tukang alang-alang, rumah gedung pinggir jalan dan kalau gue penting kau yang penting Bang Erwin masuk udah beli pelaminan. Bang, kayaknya ngebet banget bang. Iya, perawan bang. Bang, tungtung kali onde. Rumah gedung, jalan. Dari kasih lo paling jago dari dalam. Gue nggak makan izin, Bang Erwin belum di pelaminan bang. Bang, izinin bang. Iya bang, kagak bang. Kemarin nyarinya ke sama segala. Bang nyarinya ke berarti. Bang, oke ngajakin gue ribut ya bang. Iya bang. Lo bensin mau dimasuk dalam bang. Iya bang, ngapain gue jauh-jauh di sini bang? Banyak bang, dari bang. Apaan saya bang? Langkain dulu met Oh, saya langkain bang. Iya bang. Kalau tiduran gue langkain deh bang. Tidur gue tidur bang. Kalau mirip. Yaudah deh bang, silaturahmi bukan hanya lebaran. Iya bang. Kalau tiap hari kesadaran. Kalau menang gaji ukuran kita jalan di kesadaran. Bang. Bang, tuh golok-golok penjangan beli di pasar Kuitang. Daripada itu golok jadi golok penjangan, jual bang, biar utang bang. Ngomong kan sembarangan kalau udah pantangnya, kalau detalnya pantang ya waskin. Lo sih ngomong sembarangan tadi gue justru gue berantakin. Bang, pete dimakan bicot sambil bicotnya gue daripada kalah. Lo di sini mereka katanya penjangan. Ya lo buktiin bang. Kasihan ntar main dong. Ayo mau pulang. Ya anak yatim. Belum makan kita lu. Gimana bang? Kolom kosong tolong isiin. Bang kelapa jatuh bertumpuk. Yang abang pintar daya buktiin. Apa aja yang omongan udah diginin masuk. Bang, ntar dulu bang, masalah masuk gampang bang. Masih ada syarat lagi bang. Masih ada syarat lagi bang? Iya bang. Apa lagi bang syaratnya bang? Orang hidup pasti dipuji bang. Bayar 5 waktu udah hati. Bertahun-tahun dengan Betawi, bang. Kalau musiknya Bang, paling enak makan nasi, apalagi kuahnya banyakin. Jangan capek lagi dikit bang, alamat palsu, gua PY, mana bisa itu sering bang, yang punya ini bang, lu minta bang bang. Bang, mesti bang, ini bang. Nah. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa sallim. وأنب وتغفر وبارك بجلالك وجمالك تعالى الذي لعبادك ربك أزمان العرب والأجم وإمام طيبة والحرم. وترجمان بلسان الكتاب ومنبع العلم والعلم والحكمة والحكم أنت المطهر سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم للمصطفى وكرما وتعظيما ورفعا ومعرفة وعظا ورجوه تبارك وتعالى أنزل البدر العلي والبدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم. الصحابة والصحابة رسول الله صلى الله عليه وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين. Gimana bang? Syarat pertama buat berkelahi udah ya turutin. Syarat kedua buat ngaji udah ya penuhin. Apa yang merong mau izinin masuk? Bang, ayo segera keluarga urusin bang yang belum bisa pulang bang. Kalau datang pada malam Jumat, jangan lupa untuk berdiri sambil mengaji bang. Lantaran abang Eri datang dengan segala hormat, saya terima dengan senang hati bang. Abang, bang. Alhamdulillah.